Halapaini tu ka whakamatala, honani whiroa ma whaingata, no noa tawa ke whai ana, me tatalo moe o tu hei lala. Halapaini tu ka whakamatala, honani whiroa ma whaingata, no noa tawa ke whai ana, me tatalo moe o tu hei lala. E wisai, para whakapo, a maasi mohono fuloto. Ka neongo, ene to, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e tupo o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga ni o whai o tupu. Utulai na o tu matanga, mo takau no me ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utu kalonga luko e hake anga, utulai na o tu matanga, mo takau no me ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utu kalonga luko e hake anga. He wisai, whakapo, a maasi mohono fuloto. Ka neongo, ene to, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e tupo o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga ni o whai o tupu. Lele a moe mai ko mokotu, ko e whangwe lolo a halai walu, sia ko ka whoa alo i talau, lo se o whatai situ a o whatu. Lele a moe mai ko mokotu, ko e whangwe lolo a halai walu, sia ko ka whoa alo i talau, lo se o whatai situ a o whatu. E wisai, para whakapo, a maasi mohono fuloto. Ka neongo, ene to, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e tupo o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga ni o whai o tupu. Ko kore ke hufanga mo e talamalo e whanua, ka mai ngahi tala whatapu ko tope, ko whatapua at pamihen. Talangata e te au whai ki tō mama, o kai a tā mo e whainga maari e keni. Ke whahoko atoai ho mo proklama ko ia whanua whao. O ko iheni pia mo e whakafonga tō tapu ki tō paulo a piwen piukala. E whahoko te tau proklama ko ia ki hui keni. Ko ilo i pē, ku ki wholoa, ai i kai lava e tau proklama, i he wike ua ko osi, ko ngā ko e ki wholau na aku whahoko, i he malolo ko ia se o ku tehina i Salt Lake City. Nā koe ni ko lava i whatongia, pia ku mao ki whainga maari koe ni, ke whaha whatala noa ki he whafafonga ko ia tonga tapu whitu. Whatanga pe ka inga ku ongone re e tupe tau proklama ke te ki motolu i he houani, pia ku ate taitali loto whiwhia, taitali loto mawhana ke te ki motolu, o ku mo lava ke mo kaumai mo ke maua i he houani. I he whainga maari koe ni ko whiwhia ki taitali re e whafafonga he laine, o ku lava ke ma whai ke whatala noa e piweni malo e tau mao e pupungin ko ilo mahalo o ku mo hoatai whiawhi i Amerikana ka pau ke kei ai i he houani ka ku whewhe hake piweni, whewhe hake ngā wepa me whitu koe na ku kei ai lotonga taimi koe ni
na ke fai ha proklama fai nga mari ko ni kuma o ke ta ki hoko to ha ki fai proklama ho ta ko ni aku fai ka piben malo bit solo ta malo mo fa mari ko le te pike hu fanga fa ta pu kai fa hoko te fa ta no ko ni ko ye solo o fe wat pe ai fi ka nga mama hi ke me fa i ki ne hoko i holo to fare na ku lava foki sore ki me fa i ai tata ki me pangai moto ko nei kau foki ki familia ko ni he mau tutu pa ke moto pena ai mau inga ai ki to mai ko o si ko mau ki fiau ta polomba mo fa ko mau fa no ki me fa ki pena ku lava ki ai me pa na si tai mi kana ku awe abe ko i sore ki me fa ki ho te hina o fia te pe popoki i fia ka nga mai tau fa to yo la te fa ka koia na to tau mai au me sia to ne anu mau rele mai ni ki fu malai ta pulu ko ni Monterey ta me fo ke ai me aku whakawhia maari e whakanonga kau ki tō mai o alu e whanki ke marai tāpulu e whanuani pia ku pia mau ki kalo mai veni ke ai polo kalama ko ko ne fu ma uloloa ko whamalo te mau whanga maari kau toki whaiki ke halo ki wholau he uka hau kata hoko taua ke ngai siu o hake kau whanongo e polokalama koe ni solo. Malo. Malapito e piven ko ki mo ke ta hoko atu ko ia ke ta polokalama e ahoni o ku whewhia ke whamalo atu hangi koe ku kamanda ke te mo tolo ko tope kainga mai ka mui ko tope na mo o mai hanga hi popoaki i he more ko ia hoku te hina e Salt Lake City whamalo lahi atu ka te mo tolo na mo kau mai he lotu pe koe popoaki na mo whahoko mai wa whiwhia pitu ku lawa patongia te ku whai whoki mai ke hoko atu e tau ngā we. Piveni koe proklama whoko ni ku whahoko he ahoni koe hinga koe tolahi e kinau tolu ku nau whonu apito e mailbox i hono kore mega te au ke whakahoko moa ki proklama koe ni koe whate fito pe proklama koe ni me he tuunga koe o ku ke iai koe ko whakaha whoki he sea ko ia o e poate koe patoa o kune osi whakaha o declare o ku ke kanseli o me mipa i he patoa pea ku ia ni ihi i he kau supporta o pe ni ihi o koe ke nau kau he support o ku nau kau hono kore mai ke ki whai moha proklama ke ki whama ala alange pe koe context ia na e makatu ungai ho talanoa pe ku kehe mea koe o ku o mai ka koe ngā koe ki whainga maari e koe ni o ahoni ko loto ke ta nofo moa he isiu ko ia ke ki whai moa talanoa koe hatu unga o ku ke iai ko hai makatu unga o ku ke uai whakatau ke unga ko ke ai o poate ai patoa koe mea ku whai ai tō ke he koe ngā koe konga i ho mea na ke whai eki koe i he taha ngahi reti o na ke pehe ka pau koe visone ai ke whakatemo ka alati ka gata whare area o ku ikai ke kāwai e ku whahai e he sea ko ia e poate ko ke whahange ke kanseri ho me mipa ko ia i he patoa ko hai tu unga tonu o ku ke iai i veni Iyo. Wala bisol ba malo hono hake issue ko ni pe ko issue ko ni o ku loloto pe ki fofolo. Ka toka ka hanga nga whakatala noa pe lava ke uhinga lelei ai anga whakaukau koe lau maari e whakia ai motuani nā ku ngāu e whakiau i he soa laini
wafe wa tolu wa fa wa nima. Ka whakatara no ange ko nei mahino ka au pa me go tu iki ai na ko hanga whakatoka nga ia e pure kovi. Fili mana ko pe moe fa. Panega ke sai ka. Na whatano foki e solo na ku tupu hake iwa wa o mawe e la mari mau inga ia he ako. Kane kai ke ia ne uhinga whaka politikare ana. Na uhinga pe fokia he koutu tau sea ka atoa pe ai hako tupu tonga. Na tau ope o ako ko whekumi ki ha lelei moa tu mari ki hoto family. Ai na pehe anga I whakaukau na kau pe o ngā aue na walu o ako I fishbowl hika ki Brisbane Australia. I he whekumi pe ki he poto whakata mai I he whakaukau pe ke hiki hake ai lelei o e family pe ngata ai ko e anga koe whakaukau ki he mea whakapolitikare whakatoko lai whakapure anga. Na hangi a te nofo I mama nyosio ki he wani. He hau me motu. Na e ia hau. Whainga whakaukau pe sai. E taimoi na ku ke iako ai. Na ku os whanongo pe hingoa agirisi mo anga I teke whate mo karati. Na e aluanga agirisi ki wawau he tahi wawalu fitu. Ko campaign he tangata koin ko I pensiare. Me Amerikani na ai pologala mai na wanga orea I ke lana he holo ke lana ke mautol whanau wako ahi wa fitu ya ko na taxi ke lana tau ko ya na ku whanongo pe kana ka ke uhinga na ka no pepe sia kau sai ko algo o hoko atu ko ako I was aware pe ke umea ko ya kana ka ke mau inga fefe kau na foki mai o se ako na whakaukau pe ko ngā aue pe whakakoanga pe e whakaukau whakamotu si ko ngā aue pe ki he lelei pe ke kumiha lelei moa monu ka family pe oku ngata iai ka koe taimua nai na ku huai o ngā aue he malu o I Pirinis Kalauni aho tupou nima ai nai tupou nima he kau taha koe soala ini mo tonfoni na huiai mea na hanga whakatoka ngā iai pena hoko hanga o hake ko issue kono moni solo na ilaka mamaanga hoku wahenga pare imi aho ko ya he ku experience ko ia he wausia ko ia o whakafoki mai ku manatu ki he ngāue nei whai akirisi pe mo teki he te mokalati ko me koe nā kuongo he soalai ni o kaike oku kaike pure I lelei he nā ku mau mahino koe uhila koe public utilities pea koe ngahi ngawhai ngahi whonua e na hanga whapau I oku a whotapolo he kono uhinga he koe te aha whiri aha taha kua pau ke nau ngawe uhila o se taimia koe mama kalasini mai mama tau o te au o wana ke tatau koe mau na tatupua ke tau he taimi koe ya koe ako na whae ki mama tau mama kalasini kaike me iai mo e ku whakakaukau mo e ku tui ko ele lau maari na whaia ke ngāwe ke tau I pure kovi ke pure I lelei pe koe hae ngahi nau o iau o toka ngai pe koe kolo ai pure anga pe koe kolo ai tuhau pe au whanonga mai ke foi mau ko ia
hoko e foi issue go he soalai ni o maheni ai ba mo tanga tai ko ni ko akris po hio. E ko tai mo na ma va ai ba foki te te ya ha interest for political ya. Ko e ke mai go ga issue go ni ba da. Me ga kai ke na to fai tu toni. Ko me aku ke ma va he au me ataka go ni o ave family ga fitu. E lava e na ma va he au me tonga ko ke tanji si tahana tau tahape. Ta tahamu ko ta u. Ka to fa na na wa ko primary pe. Ko pore la hia ka hau. Lo tonga e ku ngau e very stable. E sirin lele. Ka tu o fa ma bobo o family o fetuk mi tonga. Na aku na e ke mai ga u pa he to la. Pe ko hai ku whakakau ki he mea koe nu hoko pa kou tari e mea ia kakai ke nau toku whaitutoni kai koe mea ina aku e whaitutoni kai koe whetutoko e ku hoko whamiri aku kai kehe koe ku mawahe koe ia pe au whoki mai au ia pe mo ku kau u fisi peo whae mau tāpul o puke ai au e kau polisi o whakahu I he uhinga koe ni he whainga. Kana iku pea kai ke whaiha hopo ia. Koe uhinga pe e kutui aku e hono whau au kono intimidate o oku he whaunga koe ia. Koe ui he nai taimwe na umawa hegi fisi na ukangarewa o mai e ku whamatala. O tuku mai I he kerea. Whekau aki mo e kutui I he halafononga whapolitikari. E nei e kure au pe he ka pahe kai lava he pirinis kalauni. O whakatontone u mea koe ni. O kai ke he kai fofoloa he angai ka kai o whao e nau whaka apa. He ka pawewe. E koe ku lawene whahe waf manima. Na kai ke fofoloa e mea waf mao no tutu he ka kai aso alaini. E nei e praptia. Nei ai tuku ngā ue lahi. Kana e hoko katoa pea I he u taiwhie maari. Sai. Kai ko hata mapolitikari au. Nei kai peke aha ku whakaukau aku. Politics is a career option kau. Na aku whega koe pena aku maheni le vai. Ako taimwe na puke iau he kau polisi. Na aku maheni le vai bea mo akilis. Makatunga ia he totoa ahima akilis kau ki pirisone. O ma whaapo tala noa. Porque taimwe na auti mai mi roto. Une whaafwhawhi iau hono api. Ma whaafwhatala noa. Pea u manako he whakatala noa ki ai. Pea manako mo akilis he whaatala noa mo au. Neongo ko matau o tau kehe. Na tau whātaha, tau whitaha akiris. Ma kehe ake tau tolu noa. Kana e ai pe ai mawhana ma kehe he taimi te matala noa I ka issue pe u whapolitikare pe ko haha no whainga nau o matala noa lelei ki u mea koea. Koe kia au e solo. Na ku ange ku whalala mo ku pou ki akirisi tae toi whiuia. Pei ko akirisi e pesei, pat ka koe vi sone mo ngā ue nane whai. Sai. Koe mau koe aku he aho ko ia, a he peko o kou kei position e pia he aho ni. Koe whakatanga noa, ai tangataiki koe ni, nane pehe ne kai aha. Na kai ka fo ire ai ke ne whakarea ai aki. Ko ne whakatanga noa ni he hiva tolu hono interview ya poko tui na osi.
Lave gai solo he taha tanga polo kalama. Koe ne pehe, koe whairea koe te mokala te une hanga to oa, ai pea he ia a ta mai e ka kaitonga. Ka koe essence, ka koe te fito, pe koe elito, Oe mea kuna utau kawe ki ai apea moe kau u teke te mokalati. Koe whairea na ni ngau ki koe accountability. Na ne lawe pe he koe ke ne mao e ha whairea lelei i ke ne hanga o mai e nau whakakau. Ka koe whairea na ni ngau ki koe accountability. Ke tari ui ai kautaki ki he koloa tuku hawa e whanua. He taimo unau whakalere ai kawe nea pureanga, Kane pehe. Ka pau na e lava pehe tau sistemi. O mai e whakakau e fito e accountability. Ka koe accountability whak solo kono whakatondea i he whakatonga koe tari ui. Ka koe tari ui o kuua, o kulahi hono whakauhinga ai whakatonga. Hange koe ni. Koe tari ui e taha. Koe tari ui koe roll call koe he September pe koe roll call koe he kalasi. Koe ui maha tohi ngoa pa te pia ko aweni. Aia koe tari ui ya. Koe tari ui koe uhinga te accountability koe ni koe tari ui koe hono o atu hasilini ke alu o whaiaka ha whakatau pea ke whoki mai o mai hono koloa pea o mai mono vete. Koe tari ui ia SP accountability uhinga kei i he whakapolitikare, Aia uhinga peheni. Papau te o atu solo hapanga te au ka koe. Ke alu o mai aka ka paika moha ka papulu ma whaitapaka. Te ke whoki mai, koe te ke o atu le vai koe ia koe ia panga te au. Pea koe iho ability a koe pe koe mawhai ke alu whai mea koe. Ai te ke alu koe requirement lewa tari ui peheni. Te ke whoki mai ka au ko au na o atu e panga. O pe mai koe ka paika moe ka papulu. Pa o se tapakai. Koe lahi e se niti na ai ka paika ka pulu. Koe toi ho vete koe tari ui a ko tala noa Ka koe mahino koe ka au e solo koe hono pure i lele ia. O kui kai ke pehe ke alu peo pai pau bege mea ko tala tu. Ka ko ngau ke alu pa ka kai ke lava kai ke o se tapaka pa ka tala mai kai ya tapaka. Koe silini e nei. Na aku amanaki e whakamore tapaka whafoki mai. Koe tari ui ia. Koe mahino le waka te au he taimue na ufua i goki whare area sol. Koe patseti, koe mea ua mai e pure anga kore. Koe mea utari e whare area ke ave ke pure anga. Oku ihe whatongia whakatari ui pe whakapure lerei ke whoki mai pure anga tala mai. Koe whoihala e whanoa na ege mautanu. Whoihala be tolu noa. Koe huenga na ke awa whanoa lahe uha. Pea koe lahi e sirini na e raka o mai, ka kutoe atue. Ka umaukore ke he patseti tau fōu, ke toi o mai ai foi sirini koe o hala na toe, ke foi hala hongo fulu, pea toi tānak mai mo foi hala e. Tau noa fōu. Koe tari ui ia, koe anga ia e whakaukau. Pana kuhupe o mahu inga iai. Nā kumahu inga ia, I he patseti. Ke whakapapaui, koe sirini o atu o whaiaki, whakatatau be ke tau mua nei o mai a kore. Hange koe ni. E hala whakapatseti e solo, ka kapau te ke hau o kore, ke o atu e sirini ke whakataua ke pulutousa, ke tokoni ke tanuhala.
Pea go ke ho foki mai me fale koloa. Tala mai go ene ke fata bulto saya. Na walo ya he bau. Fe taula ka mosione banta mai e sayang ke fata ha vakapuna. Pea to ore va sirin fata bulto sa. O fata vakapuna. To no ngahi hala, to no mai vakapuna. Ka ko nga he ne ke ya hataware a pehe. Ai ki aure va ko taimi ko hoko palpare masai. Na ku hu pe kore ko wahenga e ku kau pou e na u tuanga mau taimi he na hinga beheni fo kausol ke u lawe uri poti lawe u fo matala panga lawe u fo matala tita ko fatongia ko ya he kai lava ya he ku alwa tu o muy hol he kau pou he putu po mo ya de kavatonga ko nga be ke faka alinga lelei ke kau volta o kuai e ku tokanga nga na dol aki e ku asia tu he ngai mea faka tu asino goya faka alinga lelei goya kana ku pehe tu ko taimi ke u hanga o stati aki ai fu complication o faunga e pureanga ku hinga e tau longa e pure kovi corruption ni mo ngai mebe. Why for allow for if you want the future to be different, study the past. Ai ka bau ke fe mau ai kaha o ke ola ke. Pakanga ako ai kohili. Ai na ku tuk tai mi lewa ke hanga. Sai ko kuraki wike pe mai na ko I fale ale. O ko fatoka ngai o kai ke fai he kau minister ai mo kau no pere mo kau fa nga hona fatongia ya ke na ulawe uri poti pa hanga to o hake issue na kulava be atala ai kai go ke na ulawe uri poti pe ulava tala me fai go ma tole ka kai o kai ke na ulawe uri poti he tai mi go o ko osko ulau pa pe ko issue ne fa ngia o report ko ni Yanga fe ke hanga o hake ka to ai foi tai no go ni. Ko tai mo na o maurere mai ai ba u ki fa no fo ke u ki fa ngo nge ka tamata ke. O fa tonga ai o go hake me na to foi issue ta be o ba na ta mai na to fo tu ada ke tare report. Ka be ro to be ka fe fa nge o ke. Ai o mai no le ka ta o ko lau go report fa mata pe. Ko unga be ke whanongo me ka kai waigi mea o te ki tā kohi e lo te whare area ke hange be o ku te awea ke foi complications sai pa hanga whatonga I mea ko ia nā tau hanga o wei ai whakaukau solo ai ho eiki e ku whatonga ngai ai hiki ni mā Koi. Pea hanga pea sio masi ka pau ko atunga ni kai ke nau tua nau o kanga ke mahino a complication issue ana to ke kinima pea no fo fakau ka o ya pito na ku hanga le bawe o tulo ai fakau ka o ku kai ke funga we aki he fare area atamai le o mau ke ai go hai na tu punga fa hu go be go o kau ke he ko kuri pe ha fanga he ku sio o te ke transcend pe elevating ai faka kau ia ke hikinima pe voti ha mea uhinga lirei. Kai ke fa ipe. Ai na ke anga ia ku fetakai mai. Oi foi taimi ko na hanga na ku pehe pa huat foki pa na hanga lewa he fa goni o i kai ke kapnetio o fotu mai foki vote of no confidence. Pana tu ia he na tu o kai ke fa le he pare mia mo pureanga. Ne ona ia hu tau ke te loto ai. Sai
Nā ku oange whakaukau ni ngā nautoro, o kou pou, tai toi vei ua. Te oa te pou ka kato. Pea ka pau te mō wini i he voto whuno konfiteni, pea mō aluha ke o whakalere whanua. Te uke i tangotu pehene o hoko koe voice of reason, pe koe koe foi perea ke ne whawhangu he taimi unau whai alai. Whai ngā whakaukau pe. Pea nā ku pana maunga au e mai le vai. Ko whē foi tipeiti e taha solo. O hanga o hake he nā kua ngoi au pito he ngai tō whola ne awhio. E ne ho haa mai ke e alaini, ho haa mai ke pisinisi ai pureanga, ai mahu inga, au ke he foi kupu i rea koini. Koe ngai whanua whakatemo kālati. Oku koe pisinisi, koe pisinisi iyo kone be mo wako he ngai whanua te mokalati. Koe ngai private sector o ku ne la ngai whanua. Ai na ne whenga ke ai kone pehe ke he pureanga. Ko mo whatongia ke whakalere pureanga kai toi kau he pisinisi. Ka koe ngai whanua te mokalati. Koe whatongia ia private sector. Ka koe o hake i wharearea, ai kupta haua, o tohi tūtūnia wharearea o wharea o pehe. Kupsi iwa o wharea o pehe. Ku o pau ke he wharearea, ke nau whaia ki ho nau tūku ingata, hono whakahoko pe implement ai whekau me he taloni. Nā ku lau e ne tō wholawholako e ne whekau ia. Ka bau ne whekau mai mawahe pureanga me pisinisi, o e mea ia ai private sector, ki au e foi whekau ia, sai. I he foi whekau o e au tūtuni, lewa mautoro he mautoi tūtuni, ke mau implemente foi whekau ko ia. Mi wharearea. Matui koe ngāu e nia e pureanga. Aia nā kusio le wau koe whatongia ia wharearea koe ni tō whorofora mai wharearea. Ke mauhanga o timane pureanga ke implement ai whakaamu pe koe whekau me taloni. Pake, foi taimi ta tau pe at the same token e solo. Nā aku raki hupe, nā aku whakatokanga e tu hala. Ke sea, o mai mua ke ufuakawa whakapalangi. He ku tonu ki au e whakarea whakapalangi, ka uhala e whakarea whakatonga. Pana koutu i solo na mou ilo katoa pe ai attitude katoa e fufare. Ka koe o kui kai ke nau mahu inga ia nau tolu ake foi whakawa. Kai ke nau mahu inga ia nau tolu ia, i he foi hala whanonga, o whakapolitikare o whai o uhinga e te hui wharearea. Aia ko nau mo ni ke kuanga i whatonea, koe ui koe nau tae tokanga i foi whakawa, o ku tere nau tore ai noa ia. Ka tāne i nei, ke tukuaki i maupea wharearea. Sai, koe foi whakarea ne whakawa he uhinga maari e he hala whanonga ne tai minisol. Koe whakarea koe whakawa he whatonga. Te utalanga o fua, ka kato. Ke hene awhio, koe tui to tono tonga. Pea te utauhi e koni sutone ke maonioni. Mo hao hao. Pea te u whahoko hoi whatongia, a ke tūku ingata hau poto mok tauke. Koe ui koe lere ia whanua. Sai. Mea koe nau kumahino koe kau he whakatonga, e iai e taimea te na whepaki. Kau mahu inga, ai fuakawa ke whakatonton. He koe fuakawa i ki wharearea, pe koe fuakawa ke tui, pe koe fuakawa ki a kita. Koe te fuakawa kita ki otua. Koe huinga na hanga hako isiu. Koe taimi koe nau o hake isiu ke imprimeni e whekau mene a whio.
o kai ke tali e whare area. Hiki nima mawahe nau tolu ia. Me whakaukau ko ia. Pea upehe rewa. Malawa whewhe ke mou fuakawa ke o tua te mou talanga fua ke ne awhio. He ko au pe taha o kuiai e totonu ke utalanga taa ke ne awhio. He nā o hake isiu, whewhe taimi ka whepaki ai ko ni stutone, pea mo e ne awhio. Ka pau na ke mahu inga ia ho fuakawa no whai ke o tua. Aia ke au ia na nau itengia na tau pa ko mene tuka kia ke motuan solo ya ko ya. Ho fo o. O kai ke ufie talango fu au ke ne afio. O fie foto. So ngai mene na tolo aki o oku. Kana no fa ko be una mahino ko na pe una lau ko fo kava. So ke ahoni solo. Ka ba de tahanga fehu ia. Na anau talango fua kakato. Hene afio. Foi fehu ia. Ika yo na mau e na fua kava. Ai ki au leva. Kai ke hanga me go ni solo o hake ai me go ni patupunga ai issue molonga go ni. Ka go fehu ia go ba hu mai foke ai pare mia o fa fekiki no a ia be. Ka go fa fehu ia to go kauta hai. Tamai go kauta hai go papriken enterprise di. Ake mahino go kauta ko papriken na price go kauta e pranga tamai go company ni. Ko fehu ia to go company hai. He ko panga tu hawe fo noa o fotu aki be famore ke fale aki. Kaike. Eke atu peko silini me fe he nege ja ha line item mi he patseti. Ke pe mai ko foi mahuinga go ini un mahanga allocatea ke fatawa ka vakapuna pe fatawa ka inasi ka uta vakapuna. Hala mo me pe ke tali ui. Ka ko elito fokia e kutui ko liu fate mokalatia. E fakate mokalati ke pure ilelei. O kai ko fate mokalat ke faka paki moto o mafai. Motalanga ta. Ko hanga e faka kau. Sai hanga he foi mea go ya pa homo e foke foi eku fakarea go ni. Matuta feturi mo pare mia he paanga mo na fa hoko. Ai na fa tongia fa ta tau ge la pa pe hatu le wa ki ai. Ko koloa pe o kui. O ku ke fai te liha ki ai. Ko koloa tuku hau ai fonua o gua no lao ke muy ai. Ko foi statement ni kakato e naku. Pe au pe atu lewa. Alu o mai hao paanga. O foko tuu aki hao kautaha. Wakapuna. O te fai te lia gohe tu hao e kakai. Sai. Launga lewa pare mia. Ki he se ai whare area, o kou tai whakapapa. Pea ki au ia, koe ne opinion ia ana, whakafofa pia. Hangarewa he sea o tuku hifo, ki he committee, o hui ko committee, privilege committee, a whare area. Sai. Nai kai ke utokanga au ki he issue goe. Aka pana muwatonga i tauri hono launga ia me wafe ua tolu nai tok whai tau te ae wa he tauni. Kako ai o whai tau te ae he tauni, whakataha impa moi paraparema goe ni. Te kei ke foki mai, te kei ke, sioke, ame koe ai launga ki he komiti koe ni. Koe komiti koe ni o ange ho nau whatongia mo nau mawhai he mautohi tūtuni. Komiti koe ni, ko nau whatongia ka o hareo ko maha launga me whare area. O ave ke komiti koe ni ko nau whatongia uruaki ke nau hanga investigate. Whai ha whaka eke, whekau aki mo launga koe ni. Ua ke nau titemen he ose nau whaka eke. E nau whakakaukau. Pe uku ai ha laung mau.
Ko tolu lewa ke nau foki ma report mai fale ale. A e nau ose nau investigation ni, pe mo e nau determination ni. Te ke fai foi mengo ya, te ke o atu au ia mo pare mia, ke ki fai ke. Pe ko ha go tu he ka pa na ui maua ke ki commit ko ni. O tu na lava pe o fe mahino aki. He ko tau pe mo context e kure aku solo peni. Ko kukui kau ka alo ka haasi ana se ni tipe ka haasi na vanilla alo fua pe ko ha pe fai ngamea. Tai pe ke te ke tai au ia he kukui. Aia ke ko whakakau na peheni. Ki he pare mia ke whakakau ke ne tō pesiri ni tai ti krea mai ki whare area pe kore ki whare area o whatau wakapuna aki. Koe ne kui pe te ne tai ia. Good. Koe mauhu mai koe ki tua e foi a koe nau whae lau koe au pe mai pe kau whamoka. Masi viveni o koe mōne au pita pe koe. Ngari whakamatatua pe whaerea kana meki sayang ka paina ki pehe. Koe koloa pe ho whae tangata. Sai, kau ata whakau solo. Te ke hau dimensions of experience ako mo whae tangata. Ilo whae tangata ko ilo na toko tāpe na au nga whawai whikau. Good. Ko tu ngane ma fai na ngalo nga fai ka ai ka ja ko experience au mo fai tangata e to ke pe to pe ko te fai tangata te alto fai te ri ai pe to ku te fai te ri ai e anga e system mi mo fa tonga ta ko me ko ke imagino ga te au ya ko hai whakarieria o te whairea ko kui he ko hanga ko ta noa solo o ku tama ki he mea ware, o ku foha ki he hoa iki pe alo ke tui. O ku whae ki he mea ware pe a whine eiki ki he hoa iki pe a whihuhu ke he. Aia koe hanga e tau hanga e tau fu. Ka pau na pehe, ko kai ke unga ue ake whoirea koe whihuhu. Ka pau koe he upper class. Pero e tau wahe tau rea whatonga solo. O ku kui ki he mea ware, o ku kui ki he hoa iki, o ku kui ki he nafio. O koe tā foi rea ke heia, ke maka tu unga ha aku whakakau. O tai whakapapa ai foi rea, ai koe kui. Ai ke, ki mua koe ke o mai e nau, ai tutone komitiki, ki whare area ke toki whaia e hopo, rua ki hao e tonga e whafunga tonga ta whakau. O ta mai o halo kore whamare mori ke paremia. Ke maka tu unga hano whasisi e tautea. O si ita pe au he foi tō pe ko ia. Urua ki he na wongo au te eke o mahu whainga maari au ke aha ku lau, pe whaha ku hopo. O whata tau ke ngai to tonu whakonistu toni. He koe konistu toni au pe he kai ke whakamau i hataha, he kai tau tea hataha, kai o warewa kua whakamau ia, i he ao o ha whakamau anga. He kai ke whakamau i pea e Facebook a pe whakamau i pea e hataha noa ia ao pe whakamau anga. Toto lewa e koni tone u pe he kai whakamau i hataha kai o lewa ku rake oange to mua tofa hane tikite hane toi whekau. Ngai foi mea koe ne te ke whakahoko ia. Uraki te keke o mahu tohi tikite ke tala mai piweni koe kupu i rea na ke whai koe, o kune mau iai, ai kupu koe. O iai o ate whakaamu, ai whekau ke attend i he hopo, i he whare area, i he so and so date. Ai koe uraki mea ia. O sea patok whamau, i kita patok tala mai rebe te halai be te tonuia, pe tok whai rewa hato tautia. Koe ne au te eke whai ha mea ia. O si hawa tonga tau whai ia tala mai kau ka aloko whamari mori. Nā ko si ilo wai mautivia. He koe kai ke aha mea e nofa tonga tau wha hono ai mautolu ka whawhawho e tala e nau tau kei. Nau motu a, nau sinia. Tala mai beko mautolu mau kei. Kei fo o.
Lolo tonga foi mahino go ya solo. Kai ne ma usia fi ma wa mea. Mahino ga au ya ai to doni mo ko ni sutoni. Mahino ga au ya wa ne motive ke ya. Koi. Ko hui ga ya go tai mo nei. Nei tai mo nei no hanga tau te ai au. Ko os ilo wai pare malahia. E fu faunga. Ko hui ga e ta polgalama pe au pehe. Pau pe atu. O sai pe pare mi ai o fa natula pe ya ke ita pe ya ne. Sai pe mo tau te ai se a mahino pe wai mafai ke fai pe. Ko committee. Ai o tupunga i hono launga ai o tonga ta fa. Pa tupunga ai foi hala fononga go ini. Ka te watu ke o mai o fanonga du wai me ka to hoko tua. E piveni ko te o mahino apito ki ka muy ko ni kuna fanonga pro kalama. Ko me ko ka dona pui tua o whakau ko ia o mai ko ia he ka muy ke whae pro kalama a honi. Ko ke o mai pui tua ko na pe ko ton pe ke na mahino i ko whakava e ia ke uhinga wheto ke aki ko ni. Ko konga ni ko loto te eke atu ka ko e. Ko inga he o ku ko me ku faha ko e sea ko poate ko vi sone o ku fai e poate ai patoa ke whakatemo ka lati kakato a whare area ko e whapalango ngau aki ko e parliamentary democracy aia ko vi sone ia o ku fai ko no fehu ia o ka kohanga o ate ai whakaukau koe ni. O koe toko taha ko Sovia, Petelo, Lelei Fua. Ko taha e ni o kulotonga me mi pape i he poate patoa. Ai toko taha koe ni. Na hanga toko taha koe ni o whehu ia ai whakaukau koe ni. O ne talamai e ia i he social media. O te kia havi so ne ia o kutari i he poate patoa ke whakatemo ka alati kakato. Ne tohu rewa ne pehe, ko i visone koe o kungna e ngā ue ake e poate patoa ke whakatemo ka alati yange. Ka koe kai koe whakatemo ka alati kakato. Pena ne hanga o mai ma o pene mai ko ungangu ne talamai e ia koe koe visone pane pehe rewa mousio ke he campaigni. Mousio ke he pena ko he campaigni. O koe talu e ngā ue ake e poate patoa ke whakatemo ka alati yange. Pawanga rewa o sio he forewa he fulau mai ko he wakapuna na ku hurewa o sio pe ko haka pena na mungau e ke campaigni. Ke whakatemo ka lati kakato pe ko whakatemo ka lati yange. Whakatemo ka na umaua e pena pawanga rewa o to o mai. O asi he pena ko ia. Ke toe whakatemo ka lati yange ai whaunga pure ho tau pure anga. Aia ko whehu i eni na hanga e he tokotaha me mipa poate patoa he tainimi ko ni o mai. Ki he ke kakai ke na sio ki ai. Ko haina ne liliu e visone me he whakatemo ka alati ange ke whakatemo ka alati kakato. Ka ko uhinga mea na u whehu i ata ne nai ka koe. O ku ke patoa whakatemo ka alati kakato pe ku ke pakatoa whakatemo ka alati ange. Ko whe mea u ke tu uai ki whakatatau mai mea o mai he sea e poate. Ko ia. Te hanga o hake ai foi pena e solo ki. E kona moni masi o no fo pe fa o ka pe fe ata mai ka kai ni. Ko foi ale ko ilalo. Ko hai tau mua o whakate mokala tiangi. Ke langa hapure anga o tolonga mo tu uloa a ngahi whakakau ngahi nau o e purererei. So ke mahino o e whakakau e sol. Ko patoa e nau kau ki ai na wasmai he pena go e nā. Ke toi whakate mokala tiangi ai whaunga pure ho tau pure anga. I he tau mua ke langa hapure anga ke tolonga mo tu uloa a ngahi nau e purererei. Ko lau maari e ia. Ka ki au ko ene kakato ia. E kuhinga beheni solo. Ka pau te tau ririu o whate mokala tiange.
Kai ke tō loto ai ngahi nau e pule rei hono langa e pule anga. Kai ke kakato ia. Ai ke au ko mengo ku mahu inga i ko ke tuku e ako mauloto. Kau ate whakaukago ni solo. Ko Amerikani ko nau whiri whare area, nau whiri Palestini pe. Hoi sino pe ua o whiri. Ko ene kakato ia ki Amerikani e nau te mokalati. Ko Nusila, o nau whiri whakapati nau tol. Whakotidiwensi whakapati. Pea ko e pati le wau ne ti temen e nau paremia. Hanga e pati o ti temen e nau paremia. Ikai koe? O koe ke whiri he kakai e paremia. Whiri he kakai e pati. Ti temen lewa e pati e nau paremia. Ko Amerikani, o koe ke nau whiri e nau tole. Ai pati, whiri e nau tole Palestini. Kakato. Temo kalat kakato Amerika. Temo kalat kakato Anusila. Kau na kehepe. Koe whehui rewa ke kau temo kalat kakato koe na. Pe ko whe kakato o nau whakaukau koe kakato i ki tonga. Sai. Nau pehe foki koe parliamentary democracy. O koe ina whakatonga e parliamentary democracy. Kau kuinga. O mai titei la. Moanga o mai. Koe ha titei la. Koe ha whakaukau sai. Koe whakaukau o nau tāno ai. E whiri katoa e kakai a whare area. Ako hai tau mua. Hono whiri katoa e kakai a whare area. He koe i viu koe a kusolo peheni. Nā ku hawa mo e ku viu. Ke purei le reang e whonua. Whe mau ke move ho e kia ke upper house. Nau whai nau toi whatongia kou whai pe nolo. Whai nau toi whatongia kou whai whatatokoni aniko. Ka nau mawahe nau tonu mono tala noai tuhau. Koloa e kakai. Ai ko wanga e kusio aguia. Ko haha no hinga ke pure i le rei. He ko haha hinga ko pehe au palparema e nau nofo i loto. He ko nau hiki nima ake tae mausia. Sio? Na aku whakotō mai he taime o akirisi. Ke mau ngau e aki he whonua. Pure anga tonga. Ai redundancy system o hui ko Pacific. Ke ne hanga o mai e le lei lahi mai whonua. Ka koe uhi koe tae mausia. Ngau e aki pe whia. Kai ke nau loto nau dolu ke whai fui whakaukau koea. Ano inga. Koe nau whia pe akirisi. Pe koe whia e motuan. Pe koe whia. Whahinga whia pe. Koe tae mausia koe. Koe whihu e tu solo. Ka tau whiri mai ka kai ta tau pe. Hange koe hou eiki. E toi maalunga e nau ausia. Sai. Koe whakarea ine taha ko whanongo hake. Ka pau e whiri he kakai. Pea whai tūtū no hala. Ai kau me mi pa. Whiri hoko e tuku he kakai ki tua. Solo na e whiri e pare mia lolotonga. Whiri he wanoa tahwha. Pea na e whiri e akiris pōhiva. Ke hoko ko ne tokon pare mia. Pea tuku e akirisi pōhiva koe tai whai totonu ki tua. Pai hame na hoko he whiri hoko solo. Te whiri pe. E hange koe whakamatala koe na. Na e tuku he kakai ki tua. Pe na e toi whiri mei pe kakai ki tua. Toi whiri mei pe kakai ki loto. Koe harewa mo one tau kawe koe nau whai. Ikai koe nau whakaukau ma whai. O whai e tala noa koe ia. Sai. Na e whiri a pōhiwa ki one toa e wanoa tahwha. Whiri rewa a Gris koe hoko ne minister paang. Malolo pe a Gris e wanoa tahiwa. Lava ki ia he me mipa koe ni. Pea toki alu ia lau mai ka a Gris, lau mai ke patoa. Sai. Koe whehu i rewa. Na e tuku ki tua e kakai. He whiri hoko. Te hange koe whakatau kawe koe no kutala mai ka pau te tau whiri katoa.
Ko te whai hala be tuku kita he kakai ki tua. Koi. Mari. Aia ko ku sio o ku ia ko me foi na uhinga ko e ku lau he ta programa ko si. What frustrated me ko taka ibe hagi motu ha to nga o be afe mai tala mai. Ko me to ton ge mo fai. Te ke ne whakamore ia haki taimi mo hano ki taimi mohe ke nofo o fifiri. Mo fe kumi. Winga ke it's frustrated leva fainga whakakau au te lava sio atu ki fainga whakakau o ku tō pehe mamaha sai koe lau ka aku koe ririu ka nai whahe wana hao fulu koe kiri mia moe leke si ia ngawe a akirisi na ne hanga ia whakotu he wana hao fulu oha o toko lahi taha ai kau whahufonga I whare whiri he kakai sai koe whihui koe aku koe kau teke te mokalat kakato I he whakaukau o whiri katoa kua osi ola lelei ki anau tolu pe ki he kakai ai whiri o ku whai he kakai ki he toko tawhitu. Kona osi inu lelei inu meri e meiai. Sai, ka paurewa te keke na winu ha meri e meiai. Anga whewe ke nau talamai ka whiri katoa toko ua no e ai meri e. Koe ku poine whaki ko ngahe o tauhanga ke pe whake context. Koe tanoa ko ni solo he peheni. Te kia iaha whonua I mamani e iaha toko hiwa koa Special City. Te koa vaitolo e taha e whare area koa Special City. Pe iaha vaitolo e ua koe whiri he kakai. Te kia iaha whai composition pe e ia. Koe mea koe te nao o copycati mai mo lau mai textbooka koe whonga e ngai whanua te mukalati ku whiri katoa. Ta e consider context a tonga, ko pehe koe whakasesere e ia. He kohono uinga solo peke more anau ki foi taim na doke nau mohe o whakakaukau. Pe e anga whe ka oata e whakaukau, sai. Ka paurewa koe kau whafonga ai pātoa te mokalati kakatoko toko ua. E hanga whe na hanga o haka hafoi liriu he koni stutone. Ke whai e te mokalati kakatoko ni whiri katoa. Hau? Sai, pakapaureo nau pehe. Te mau campaigni e whiri hoko, ke mau e toko tawhitu. Kai lava whai foi liriu koia. Solo ka pago ko akiriste e re na e te kia I beha tai mea tene mau e toko tawhitu. Ne ongo e whai lau moe whalala lahi a kakaina whai kai. Ko hai he kau te mokalat kakaka oni solo ke pe tene anga o mai foi whakaukau fo o goni o mai goni hete. Tene mau e ia toko tawhitu. Tuku kehe, ka pau koe taki koe sela, ta koe toi ngā koe kau pōpula. Ke nau whakaongo pe. Ai foi toko tawhitu ia, ki e sela. Pea hoko pena tō koe kau pōpula. Kai te aha uto, kai te aha whakaukau, koe whakaongo pe ki he sela. Solo. Biben koe umahino ka te au ai whatala noa mo whatata koni ki o mai. Koe ku na hanga foki, na whai foki ngai tuku aki koe ni talo he whai polokalame na ki whai he tahe ngahe rea te o. Pena tuku aki ai he ni ihi. O pehe na ke campaigni I tangata whitu ke te mokalati kakato. Ka koe ni ko mao whukai pena koe ni na hulu I atu he o campaigni. O hake ki pena ia ke te mokalati ange. O hange koe lau e taha koe kau me mipa poate o patoa. O ne whihu ia mane pehena. Te kia ke tari he poate ia ai te mokalati kakato koe visone ia ai patoa. Ai koe ne tūrewa koe ia ko ke iloi pena ko haina ne ai ke visone ai patoa te mokalati kakato
Ka koku eke atu mahino e nia na ke campaign e ko ke te mukalat kakato. Ai u hala atu ka kia behe ku ke heke. Ka koku eke atu na kamata ane fe a hoko e te mukalat kakato ko visone ai patoa. Ko fe dai mina kamata ai me ko ya ku hinga ho moto ke heke he aho. Iyo, na to kamata pe solo he mea. He taingo na utikire ai, matui na ta programa pe. Ko hu mai be go he oso no taute ai go a ho fitu go me fale alia. Te to mai va henga mai ngai me pe. Ko hu mai be go ya to hi atu ke mau ka fa fonga. Ko withdraw me to fingaus ak fata. Moha kakai that I cannot trust. Pe hanga rewa fa mai ko o ko tuka ki fa fonga to anta fa. Ta ko nenga tai ni finga ak mo to anta fa. Ko tai mena to ase ai te mo karat kagado I he dictionary al patoa. Ko me ko na to fa ve ui ai. Ko mi so ni ko ana ai o mo mai ke tau whakakiki ai. Ki au ko ne kakato ki au. Ai te mo kalati ke toki pure ke hoko te mo kalati ke ne o mai pure rere. Ko ni kakato e ka au. Ko ye ura po kakato ka na tolu. Ta ko anga fo ko fa tala no solo. O kai ko ha be mo hamala. Pe ko foi foi me ngau e be o fa ko to me ngau. Ko pure rere o tai ne miki I he atakai mo context o ha faunga ua tui ho I kakai. Ki au he whakaukau. Pau ke lahe te puha mea ngā ue. Koe ha malape. Koe tu foki he tai di mi pimeni. Ka pau rewa na e kai ke hoko te mokalat kakato ia koe visone ai patoa. O kuke tui o ku he ai poate patoa he tai ni mi taki o ksea ole a te sa o ku he poate ko ia moha taha pe o mui mui I he poate ko ia o nau he me ka venga ai patoa pe o ku ko ha o wakai ki ai. Ko tui au ko koe nau he nau tolu. Ko tui au o nau fotu visone fo. Ko foi pat fo ia. Ko tui au foi pat fo. Koe pati te fito ni au mau ke ilu e mau tolu. Ke iko te mokalati ke whakakakato ak hono pure I le tu au. Koe na eke maka te au solo I nau tu gaun me siata. Eke mahe kau patoa koe siata o peu. Ua pati koe patoa te mokalati kakato mo patoa pure le. O tange. Ongo patoa e ongo mo kulupu e tatau bena ua ia ka au e usio. Koe kona ke no foi mea koe ni. Koe pate more kakato koe patoa plus martin. Koe pati pure rerei koe patoa minus martin. Kakato ia, koe ne kakato koe ja mete na ke ai. Koe me na ke ai o ku foi sino beta. Koe tana ki e kai minus ia. O ngari whakatamai ni mo e whapatala solo pata reality. Ko afu ko yo ka kuri no berete pe bat pe kuri. Ka kei ka wa ate pe kei. Ka yo to lava o to whakapoto. Ka aya ko kuinga o smahino. Ko fie vale loye mo fie ululahi. Hataha o tege mahino mego ya. Hena to kamata me mama ko ni solo eta programa ko fega mo no turi go oku. Ele tai winga ko turi go oku. Ka ko ki vai la sien na hu lo. Ai leva bibeni ko ane tu ko ia. Ko no tiklea ko ia e sea ko ia o poate patoa ko ke to o le sisita. Ai ku hinga le vai ku ke to e ko me patoa plus mateni. O que no fuma o pego e patoa minus mateni. I o te me aqui. Ko fare to tonuia.
He kona mo ni na kai mata na mai mo se o vai pe ne tohi mai o tafulu mai nei kai eu kau hono nga we liu o te ge ha ku nga we mavivi me be la pe mai kana kai ke lo tau ke mo ki fana krisi ako fa ko da ya fa fo pe ya ho ko mo do mo te mo kalat ka to o stro mai ki resis da ta fa fo mai mo pa he nei kai ke ha fa nga fa kau ya aku ke ai mato ka kau bo ve na lo de mai ba na walu kana uno fo pe he ko pato a poate ko na ko mo se aus po hiva na ma foto he na ye la mari na fa kau ya ki pa kai ke au ya kai ke utelo tau ke mau wala ulo wa he me ko ya ai ko na to me pena to krei me na entitlement ni mo na ownership mo ta hi wana na nga we he pato a mo ngai fra mama hi mo nga hua ho na fare mo me to me bo fa lau ka do me go mo na fe lau me ba pe pe sai pe ka ta fa ki ta wai e ka je wa fa ma dala me ai pore na fe ta la ka mo ya que ta fa ki ai bo ai ta wa o me ho ka mo to o isto mai ya uia no mai no fua ko te fito ia e whakakau koe ni. Na e hingai hono kore koe ni e kau mui. Ke whakamahi no i e tuunga ki ai he ku hange nia he nau mea koe ni ku nau o mai. Ko ke osi to ko hore sisi tape ko ke alu koe me he patoa. Ko e whake ilo e na topa ko alu koe aku ke alu ki whē. O ku ke tuu he mea whē pe ko ke alu ki whē. Ka koe nuk mahino mai ta aku ua he taini me lere e patoa koe patoa. Plus mateni ai gue poate pe koe patoa minus mateni iho o koe anga ia ho whakarea koe ia honi ka kuke patoa pe koe piveni o na was fa ho pe ke se ai mo fe da ko mo tonga ta bon full na mo fe da ki he cocktail na fa he ambastoa a China pane ke mai be ku magi bo wa ke nga we fa he poate mo patoa ba o matari na be ke pesete te au ma popo ke patoa ke pesete te au ma popo ke poate ke pesete te au ma popo ke nga na fa krisi o tonga ta fa be issue and we refuse to work with him from here onwards. For statement ni be. O me ko ko ke no ngawe nga toka te ri ne mga fema mo fa mai patoa ke te mokala ti pe ki awe ko staria he tui. Staria he monaki. Une ui mai ke pure ile re fonua ke tari ui ke ata ki to. Ko toanga u me ke he ko fatongia mautori fare area ke implement ngahi mono ngahi lao ke ne hanga o provide the mechanism check and balance kai lava o implement ngahi I now go ya purelere ko to ebe kayo ke awe ko si ui mai ne afia na ke purelere for no ba ko ikuna ka faka na usfaya kris Kaye to sa tau te haki monga lan solos o te ha ne to mea ke fai ai to ku ke pe ke ne faka o sia o te o sia o ai visione agrisi I he wano full o fatongi a venia mautol I me he technicale ke faka lele mo fatontone ngai implementation mo mechanisms ai go o pioneer he dimensions of experience a majority of area mau inga leva fili hoko wano wanima e tau empaka hafu halfa no fo mo septa fo he kutu I foke toko lahia ko lili ko na fa wa fe hongo fulu o to whakate mokalati ani tuunga ko na tau ki mua ko ni stuto ne na ia o ku ai pe elementi te mokalati e be he toko lahi ko tau toli tonga ke constitutional democracy wai monarchy he constitutional monarchy ko ia ko lili ko na tau fa he wa fe hongo fulu o ko ai ngahi liu lahi ai o ku toi whakate mokalati ange
ai tu unga ka aku tau ke I te constitutional monarchy pe ka aku toi whakatemokala ai a koe mea ia tau ka ni I koe ni hange ko taha me mi pa po te na mention no hingoa oku nau ke tu pe oku ke to don pe ke oku ai pe fangi me au fe ma pe ke te liliu ke te whakatemokala tiangi ka koe ke nau tu ki he o mai ko ia te mokala ka kato whare area ke mai o mua ko hoko ia pe he ko viso ne pa ko pe ko ke tu ki ai ko ke whakaikai ko ke viso ne algo ai ha o mea ke ka kantu ko ni ko fe hu no mai taha he ni I ka whanongo ka o wale pe ku to'o minus mateni mehe pote patoa to'o mateni me ka nau ke o mai bena dole te mokalat ka kato te mo ke popo pe ki ai ke mo ai te mokalat ka kato pe ko pe o ku ke fe ma o pe ke mo alo pe te mokalat iange I he lolo tonga ni fanki liu holo pe fe ma o ke fai Io o mahino tai mahino pe fe ia ko fatala no ko fe te mokalat ka kato o kakato te mokala ja Amerika, o kakato te mokala ja New Zealand, o kakato te mokala ja Singapore. Ke pena toluia. Ko kakato ka o te mokala ti ke pure ilere. Ai fonua, ko ne kakato ka u. Ko ye ura mo hai na uhinga kakato ka na tolu. Ka wange ko ulau o si inveriti pe definition na te mokala kakato. Ai ko whanongo ko o mai ki tua ke whiri katoa whare area. O si inveriti pe ko isiu ia aku ki whare area ke pure i rei o kikai ke ai hama whai whiri ai voting power ai ka hoi no pere. Ko ha hono inga ko majority o ka ke na mausia ai complexity o ngahi issue o tala no ai. Te tanto ko tahawalu fitu ni ma na e whakaata ko ni stūto ne ia ko o poto he tohi mo e lau konga. Ke hoko ke candidate. He koe poto ia na i whisihi mo e tawalu fitu ni maa solo. He koe whakatala noa koe a William Marina. Koe ne whai tohi ana ia. Ke ne hanga o kore kia whawhanua I maufanga. Ke ne pasi ki hawaka muri e hau me I tua pure anga. Ke whakahoko at ki ai ko nau tolu ni I he poate pirinisi o kupuke nau tolu. I haa pai, ke nau awea ki ai. Koe tohi ia. Tai mwena whanonga urukalala wai tohi. Na e kei tuia urukalala mo e kau hou eki au ko ia. Koe tohi koe whakaloa kau. He koe tai mwena na ne puke mai tohi pa ne ui rewa pisnare o tarangi ki ai. Hauange o lau mai tohi ka au. Pa hau e misnare o sio kapau te ne lau e tohi e iku palapare ma marina. Pa ne lau pe e ia e ne whakakaukau ke hawa marina. Pa koe maari e ia koe urukalala he ne lava o mai whakakaukau me lai pepa. Pa ne ui rewa e misnare taha. Ho tarange hangange o tohi I ange ho kuhingoa o ngaka whinau. A tohi I rewa he misnarea e whuirea koe FEENOW. A ne ui rewa misnare ta hawange o lau mai ange fwoi hingoa koe. Kai ke ilo I whinau ia hono anga hono spela mono lau. Pea koe tō hake pe koe he misnarea o pehe. Whinau. O maare whaka whinau he ne ui hono hingoa. Pako tō mai whinau lai pepa o sio koe ki ai kai ke sio ia mahino I ha mea tāngere wai whinau urukalala. Ko wheho ku matahe ko wheho ku waehe. E ko poini solo ko os outdated ai whakaukau ko teknolosia maalunga taha ia o e kuonga ko e tohi mo lau konga. Ko osi whakalaka tau tolu ia. Kuonga nia kompiuta mo e kouti mo e tikouti mo e ai teknolosia o e ngahi architecti o e ngahi mape folau o e road map. Kai ke mausia he le volo ia koe ke tau tala noa I hano ha mea whakateknikare ke he patseti ko e communication. Iseo
o mai whakakaukau le lei taha whakateknika re, ke tau ngau ke satellite kaswiki, urake o maa ua, o kune o mai ngahi opportunity ke he tolu, o kune whakaatai motu ko tope, and leaving no one behind in terms of communications. Te ke lava pe o neti, ta tawa pe how remote is your island. Seo, ke he tae mausia, nau hikini mana doke tuku e gitua. O ke pehe e lava hono whiri katoa, o to o fo i tae mausia goia, ke pure i le refonua. O kwek so ke lava he toko taha fitu kona tau. Pehe fo ke lava he tau toko taha fitu. He tau whika o whae umea koe ni. Ka koe pe ke lava ia. Koe mohi misi. Ika i pako kuhinga foki, ka tau ai pe. E ka pau te tau toi whiri mai toko hiwa e kau no pere. Wow no. Koe tau, o whiri tai miniu whiri na toi kau no pere. Sai, koe mere wau tala mai ke tau whiri tau tolu. Koe whehu i. E lava he tau whiri o liriu e kau no pere ke mao, ke ausia. Ka tau ai pe. Koe wha, ke hao, o kuhenga e whatanoa hange kou tanoa ke wange lau wahe, kou tanoa mea mo oni au solo. Koe ke upehe ke pehe tala mai nia kou ala te ke hau eiki, moi tui. O kou teke a tonga whakaluku fua. Hei kai malava ke fie kakai without their nobles and their king. Poini ako wanga hake. Leaving no one behind, ko ha whakaukau, ke tau hanga device design, o architect hatau temokalati tau lava coexist pe toka ringo merino pe te tau mate hi fou tau ilo hei gai ge toi ave e tau whanau ki hamalai tau. Piveni ko tui pe ko whemare ko mahino ai umea koe ni ko o mai he kau mui ke whamahino i he ahoni. Ka ngā ka tā taimi o ko pehebe te wate whai maari e koe ni. Te tate hoko at petao ka te lahe ngai whihu i koe ni o mahe programa e aho ni. Ke whakamama te tate la petao a hoko atua i he ka hau. Ka ko wate whai maari i mahino ka te au hange ko lau. Ko te mokalat ka kata ko ia o ko ke pou i ai pule lere. Ka koe gai koe whiri kotoa o whare area. Ka koe mea ia ka kai ke nau e kau pou ko ne patoa, poko feta wha akhema mo mata o patoa o nau tuu ki ai. Ka ke whakakata mai mua he whainga maari ko ni, ka tato ki mawai, tato ki hoko atu i he wiki ka hao. Io solo, saibe, ko maulolo, ka ko fie, poke whainga maari ko ni solo ke wha malo beo ke kau pou o patoa e ngahi wai whanua ko ni ko takai holo ai i Soreiki, Seattle. Mo Frisco ni he. O ko whalada bongbonge ki Wheutapulu i Arizona. Ka koe sofa e kuongo i mawhana mau besolo e ku. Ai nau hohoi ofata e whiwhiri mana koe. E anga e nau tokanga i kina motuani. Pea koe saipe solo kautoki lawe peka hata whainga maari angeta. E ku he koe elito koe elito ia o ngā ue whakapolitikare ke oseange une hanga o tōloloto ai hohoi moe lau maari e o whio whaaki i ho tau kainga ka au solo ko mau pēi mawhana lahi ka iau ke lava lau hingoa te ria nau to'o e nau ngahi tāpuaki ai ka go tui tai toi vewa fai pehe i he loto ofa tai whiwhi manako o tai i he loto whi lau o ku mohu tāpuaki au hange koe lau koe ai toi matolu tene whake o ringa te au i he mama ia koe ni ka iku ia ke he moita ngata i he mama ka hau o what solo Malo bito pimen o whaat mo tala manua tu he ngahi whatongia o kei whahoko i Amerikana. Ta toki hoko atu he wike ka hau pimen. Malo bito. Alo. Whamaloa te kainga i he lawale rei ko ia ke mo kau mai i he prokalama ahoni.
ko ilo ipe o ku me ho ta me ko ngai ni ma proklama ko ia fa ko te ani ko nga ko follow ata e fa ko ta proklama mo ko mai e ki modol pe ke ka sponsor ke fa ko mo ki proklama ko nga te fai turi atu ki malama puna i hilipeni ka ko ia fa ia e fa malo at ko te modol pa mo fa tawange o kai ke wesia ko hata i he proklama pa mo fa tala no ko ni fai ka ku whatanga pia kulawa e whawhawhonga ke ne declare ai uhinga pia mo uhinga totonu pia mo whakaukau ku iai i hinga statement ko ia na mo kore mai ke whai ai proklama hai aho ni. I hene pehe ko kore pe ke watumua ai whamalo ko ni pia mo tu wake tu pe tau kau taha ko ni ko taha eni tau ngahi kau taha langa i Nusilani ka pau ku ke fia mau ke nau tokoni at ka te ko i ha whahinga langa pe langa whare ha whainga mea pe, ko anga na sipinga ngahi ngā aue kuna whahoko, mātu aki whaka pe whaka professional, ko LC16 Construction Limited, ai ngā uru office i whika ni mahiwa o Helensvale Crescent i Pokeno Nusila. Ai ko whika telefoni ko Vise Mafi, no wataha no wawha, ua no aono ni mataha. Teke lape ko whetu taki ki ai, i ha o whahinga fie ma o langa pe. Ke whema ke langa ha o api, langa whanki, whare holo i ho whetu u, e mo api hoko atu hangahi ta whaanki, pe ko hape ha whainga ngā ue whakalanga. O ku ke whema o ke whakahoko. Ko e kautaha ko e LC16, a Vise Mafi, o ku nau, ko tau kei ko nau whako, o laka hake i he tau e taha ni mai, tau kei kautaha ko ni. Pe kei ke ngā tai ko e ngahi tikite mo o nau mau, ko tikite na nau mau pe Nusilani, i tau kei ngā ue ko e nau mau. Ko iai, o ku oto ai tu aki koni ke kautaha ko ni ke lava ke tokoni ki nau tolu. Ko e South Pacific Loans, no walungea, walu hiwa walu, te ke lava. Whitu utaki kai iha o whainga fia mau no pe, o kalani Nusila, ku teo was talik tu po, pe mani kau ngā ue, ke nau whai tokoni a koe, pe whamalo lahi ki he South Pacific Loans, he tokoni, ngahi lau i tau koni ko mo, tokoni ia i Vipon Media, ki he nau ngahi polokalama, Itu daki ki ai noa walungea walu hiwa walu kia stalik tupo. Siu i moana freight services ko kautaha aveu taia fleti noa wataha noa ono hiwa tolu ono e fika teo hiwa walu e mesi oe teo hiwa walu oe i mangele. Te ke lava fitu daki ki fleti i fika telefoni noa wataha noa ono hiwa tolu ono i he fika teo hiwa walu e Tennessee Avenue i loto Menkri i hawhainga uta ke awe ki tonga. I kake ngā tai ka tau wharikoloa wala ko e Page Fashion Store ko os tu uta atu. A e uta wala whakaufof au pito i loto Nuku Alofa i he fika hiwa ko e Whatawhihi Road ka taha ko e Page Fashion Store hawhainga wala pe ko e na uta fo oe na kuiai lava hake ki ai tori mofili i he wala ko ia pe mai maa ko ia ngahi mahu inga i he Page Fashion Store i loto Nuku Alofa. Kaki ngā tai ko tau wharikos ulu ko ia o e Francis Tikats a iak tu i orewa ko i tu mo lau ko ke ofia tu ai pa ke lava atu ki ai ke lava ke kosi ulu aki. O kamana ke whakaaba foki ai waa ko ia Francis Tikats i loto Nuku Alofa ta whaaki pe Page Fashion i he tokonaki ko e wikeni. Ai ku amnaki ke osbenik mo lava gai be mo e pure ko ia o e Francis Tikatsi orewa ta holo lava ke whakahoko ai proklama ko ni ke la ke whakahoko no whakawa ko e wharikos ulu ko ni ai i Nuku Alofa ka pa uke ofi hake ai ka toa ki mo tolu ko ia me wa lahi pe ko habai ve pe ko whebe hawe tu ke ai ka ke ofi atu i loto kolo hanga ke tau mo e peo building ko tokonake wikeni e whakawa e tau wharikos ulu ko ia i loto Nuku Alofa. Mea mai ki ai ke tau kau whatahai i hono whrawa ko ia o e tau wharekos ulu. Ko e ngata e tau proklama ki ahoni, a whamalo atu i homo lava mai, tau toki whilongo aki i he taimi ka hoko mai. Ka mo mea.